المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, tubu ilallah qabla an tamutu. Wa badirul bi a'malis shalihah qabla an tashtaghilu, wa silul ladzi bainakum wa baina rabbakum bi kasrati dzikrikum lahu wa kasrati sadaqah fi sirri wal alaniyah, tarzuqu wa tansuru wa tajiru. Rawahu Ibnu Majah. Jadi, alhamdulillah, terima geunaséh kepada aduen geutanyoe, keluarga besar Takabaya, Teungku Haji Muklis beserta keluarga besar dan segenap grup Takabaya dan para jamaah majlis bulanan, majlis tetap geutanyoe nyang ka tacok watée, kebiasaannya sibuleuen tiga tameuduek-duek. Nyang kon duek bak kidée kupi. Dang-dang teungeut. Meunyoe hék mandum. Berarti hék beurangkapat jak piôh hék keunoe. Teuma nyoe malam nyoe tameudoa bak Allah Taala. Lôn ateueh nama pribadi, lôn berharap hék bunoe uroe beupuléh cit. Meunyoe taneuk peugah hék udeb dalam dunia nyoe, hana jadeh geukheun donya meunyoe hana hék. Artinya leulah. Peunat tuboh, leulah anggota, sukarnya jiwa bak tahadapi nyang neucuba lé Allah. Memang meunyoe hana teurasa, berarti geutanyoe ureuëng hana peurasaan. Meunyoe geutanyoe mantong na peurasaan, teutap taakui leulah. Cuma nyang peureulée geutanyoe, keuleulahan nyoe beumakna tidak. Artinya berfaedah tidak untuk dunia geutanyoe sendiri uroe nyoe dan untuk lheueh nyoe singoh. Karena geutanyoe mandum tapatéh, hana makhluk nyang hadir keu dunia nyang tak pulang meuhadab Allah. Di dunia hanya sementara, fasilitas dunia hanya percuma, tergantung siapa pemainnya. Berguna hana berguna, nyan Allah Taala neupulang bak geutanyoe. Geuyue cép-cép, geuyue timang-timang. Meunyoe dalam Al-Qur'an neukheun, "Fa'tabiru li ulil absar." Apapun yang ada padamu akan menjadi pelajaran yang berharga kalau kamu mau melihat dengan mata hati. Sehebat apapun geutanyoe, sebagaimana tanyoe maklumi, ata nyan geuyue ingat-ingat dan geuyue peugah-peugah. Lari daripada kematian, nyan kon pikeran ureuëng meuiman. Berusaha untuk bék maté, nyan hana pakat peugah. Karena maté nyan kon ata tamita, ata ka lheueh geukeubah. Adak han tatueng geujok cit. Lagée geutanyoe ka lheueh geukeubah jatah lé Allah untuk lahé u dunia, adak han tatem jak, ka lahé kiban tapeugah. Walaupun uroe nyoe le that peue tapeugah. Kiban tapeugah hai meunoe, tahampah keu donya nyoe, mami hampah ureuëng jak. Rencana woe bak thon. Kiban teuneuk, wah, wah, tho tuwöng teuh. Jadi nyoe nyang geutanyoe nyang ka lahé keunoe, geuyue seumiké. Artinya, jadikan dunia itu sebagai modalmu bagi akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tak ada akhirat, meunyoe han tatem peusapat inoe lam donya. Artinya, kenikmatan apapun nyang geutanyoe rencanakan beumeureumpok geubri lé Allah, nyan usaha inoe ilée. Inoe tamita. Donya cit geuyue mita, keupeue donya? Untuk tabloe akhirat. Mana payah bloe? Payah. Karena Allah Taala ka lheueh peugah, "Wajahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum." Bermujahadahlah kamu, artinya selamatkan, meunyoe nyang taneuk peugah wajahidu, pariksa, bubit-bit, selamat dan tidak, nyan tergantung pada geutanyoe nyang menjalani dunia, ngon peue tapeuseulamat droe teuh dengan apa yang ada padamu. Na pikeran ngon pikeran, na teunaga ngon teunaga, na harta ngon harta. Oh, hana sapeue na, doa na. Doa na, geutanyoe berhak memanggil, meminta pertolongan daripada Allah. Makanya Allah Taala awai-awai ka neupeuingat, i Nabi juga neupeuingat. Sampai Nabi neupeugah bak geutanyoe, "Aksiruhum mauta zikra wa asyaddahum lahu isti'dada, ulaikal akyas zahabu bi syarfid dunya wa karamatil akhirah." Para sahabat jameun geuteumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, siapa yang lebih cerdik hamba Allah yang na dalam dunia, baik laki dan perempuan?" Ureuëng paleng carông lam donya nyoe soe, neutanyong lé sahabat bak Rasulullah. Nabi neujaweueb, "Siapa yang paling banyak di antara kalian yang mengakui ada kematian, dan siapa di antara kalian yang sangat-sangat mempersiapkan diri, isti'dad lil mauti, mempersiapkan diri untuk kematian, ulaikal akyas, dialah manusia paling pandai, paling cerdik berada di dunia." Meunyoe tameucarông-carông lam donya nyoe hana teupat peuleumah, geutantoe teumendung. Geutanyoe na carông droe teuh, i gob pih na carông droe. Meuseu teukeudi tapeugah, tameupakat-pakat lé geutanyoe, tameubandeng-bandeng carông, geutanyoe nyoe profesi, ureuëng jak u blang, nyan profesi. Ureuëng nyan han geutem akui hék tanyoe, geutanyoe pih, euntak ngon singoh han taakui hék geuh nyan. Peugah tanyoe, "Peue hék droeneuh? Malam neupeuék ié, uroe neuboh ateueng. Óh lheueh nyan ka neuék, nan teupeue buet kamoe." Nyan kan keudawa cit. Nyoe kon nyoe nyang taneuk peugah lé geutanyoe. Siapa pun geutanyoe, lôn pribadi, lôn meudoa bak Allah Taala dan neumeudoa keu lôn, maté teuh bék le that masalah. Masalah di kana, adak jeuet beuneupeumaáh. Masalah dum. Nyang peureulée geutanyoe, uroe nyoe geutueng tanyoe lé Allah dalam dunia nyoe. Adakah setelah kita pulang Allah Taala akan menerima kita sebagai hamba? Nyoe nyang jadi persoalan. Arti jih peue? Allah Taala na neupeurintah bak geutanyoe, dan itu adalah kewajiban, leubeh wajéb daripada ata nyang wajéb-wajéb laén. Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hareuem maté meuhana kapuwoe iman bak thon. Nyoe titipan. Udeb lam donya nyoe kan, meunyoe taneuk peugah gamba, peureuséh ureuëng ikot kontrak. Nyang mana? Ikot kontrak. Nyoe tanyoe tender. Teungoh tajalani kontrak tanyoe dengan Allah. Umurmu berapa? Jatahmu seberapa? Tinggalmu di mana? Masa kerjanya pulan. Meunyoe tapeugah tanyoe ikot kontrak, hai meunyoe bak ureuëng droen peue tapeugah ma. Leubeh muphom ureuëng droen. Tetapi nyang nan pekerjaan nyang takontrak, na watée kah? Ha. Meunyoe teukeudi habéh watée, na dindom biôh. Lakée watée tamah. Meunyoe ék geutamah peue han. Nyang ka lheueh geutawar tamah lé Allah, tok sidroe hana dua. Keu Nabi Muhammad. Watée Rasulullah ka trok watée wafeuet, neujak Malik Maumut, neujak peugah haba deungon Rasulullah, neujak lakée idin untuk geucabot roh Rasulullah. Peue neujaweueb lé Nabi? Hana payah neulakée idin, wahai Malik Maumut, wahai Izrail, droen jalani tugas. Meunoe, wahai Rasulullah, lôn neupeugah lé Allah Taala, meunyoe droeneuh neupeuizin untuk lôn tarek, lôn tarek. Tapi meunyoe hana neupeuizin, maka hana lôn tarek. Neujaweueb lé Nabi. Pakon meunan neupeugah, hai kadang droeneuh neuneuk meuduek-duek ngon keuluwarga. Leulah droen dalam beujuang, neuneuk nikmati keuhidupan nyoe siat. Inoe dalam dunia, Allah Taala neupeuizin. Peue neujaweueb lé Nabi? Saya tak berani. Malu saya dengan Allah. Kenapa mesti malu? Karena Allah telah menawarkan, "Kalau aku tinggal lebih lama di dunia daripada hari ini, apa tugasku di sini? Pekerjaan lôn ka selesai. Droeneuh selaku Malik Maut, droeneuh adalah tim PHO nyawöng lôn." Meunyoe teukeudi cuma watée PHO ka hana pacok jatah dia. Nyang ka takeureuja rugoe mandum lah. Hana ibayeue. Ya ka? Hanya nyoe kon beurah. Ha? Ha, nyoe pah hai meunoe. Ha, meunyoe teukeudi kon bang beurah. Oh, nyang ka meunan biya. Nyang ka hana masalah. Ha. Oleh nyan na tim lapangan. Na konsultan lapangan. Oleh nyan, na tim teknik lapangan. Sigohlom trok awak PHO, nyan biasa, na trok awak laén ilée jak cék na ka. Ratib Atid selalu mencatat seberapa banyak telah engkau kerjakan kontrakmu yang telah engkau teken watée tanyoe dalam rahim mak. Umu tanyoe 120 uroe dalam kandungan. Mana geupeugah lam Quran ya, biya? Nah. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Ingat, wahai manusia, Aku sebagai Tuhanmu yang telah menciptakan semuanya termasuk dirimu. Demi Allah, Aku datangkan kamu ke dunia, la ta'lamuna syai'a, kamu tak paham apa-apa. Tanyoe ban lahé, peureuséh lagée lahé manyét. Punya mata tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya kaki tak berjalan, punya tangan tak meraba, punya lidah tak bicara, punya hati tak punya perasaan. Nyan bayi. Neupeugah lé Allah, ingat, lahé droe keu dunia hana sapeue na. Siapa pun. Jangankan engkau mengenal orang banyak, mak teuh hana tateusoe. Tanyoe nyang na carông taklik. Ramé ureuëng teumanyong, pakon ilée ureuëng ban lahé u donya klik mandum? Hana ureuëng nyang hana klik. Artinya, mayoritas bayi nyang lahé u donya klik, meunyoe hana klik, ianggap hana normal. Nyai ma blien susah ya budoe. Meunyoe na aneuk miet lahé han iklik, nyai cutiek-cutiek, tinthop-tinthop. Bahkan na nyang diindram, iya dai aneuk miet, ngai iklik. Berarti meunyoe aneuk miet han item klik óh watée lahé, nyan na masalah. Yang menjadi pertanyaan, adakah pertanyaan nyan na dalam kitab? Na. Pakon mai tanyoe taklik? Seupôt teungku. Ban lahé geutanyoe keunoe donya, nyang keujeuet taranggong ubé-bé raya, asai jaga teungeut mo lé. Tibo ureuëng saboh gampông. Jak peuseungam geutanyoe. Pakon iklik aneuk miet? Karena seupôt. Seupôt peue? Hana deuh sapeue. Makanya neusambong dalam Al-Quran lé Allah, "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." Akulah yang menciptakan penglihatanmu. Ban lahé mata teubleuet, urat hana meusambong. Ban lahé punyueng kana, tapi hana fungsi. Pajan geupeufungsi lé Allah? Bak umu tanyoe 2 buleuen barô meusambong urat. Ngon peue sabab meusambong? Punya nutrisi. Na makanan nyang geubri lé mak teuh, ié susu. ié susu ureuëng syik, ataupun makanan-makanan nyang laén. Dari makanan nyan kheueh Allah Taala neupeuseubab meusambong urat saraf utama deungon mata, barô geutanyoe nampak bacut-bacut. Sigohlom deuh ata nyan sabe tamong. Nyang kajeuet aneuk miet tapeukhém, nyang aneuk miet manyak-manyak nyang ban-ban lahé, nyan tapeukhém, hai khém, até ka trok watée khém, khém keudroe. Pakon deuh mantong meukleb-kleb. Watée ka deuh cahya, bahagia siat. Neupeugah teuh bak geutanyoe, alasan manusia itu waktu terlahir menangis karena gelapnya dunia. Óh watée ka raya-raya teuh ubé binoe ka itimoh meusé ka tajak ban saboh nyan, nyoe hana mo lé ngon. Ét ka taturi ureuëng nyang ka aman, meunan cit watée ban maté tanyoe talôb lam kubu, ubé raya taklik. Seupôt. Bahkan meunyoe dalam Al-Quran bak ayat, bak surat Alhakumut Takasur, bak surat At-Takasur, kana ayat dah, surat na, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, summa kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Latarawunnal jahima, summa latarawunnaha ainal yaqin, summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Peringatan dari Allah. "Alhakumut takasur, sampai kapan kamu merasa tak cukup? Hatta zurtumul maqabir, sampai ngon maté manusia nyoe teutap peugah han seb. Kalla saufa ta'lamun, kapreh teungoh manusia ka teupeue ata lôn peugah nyoe." Uroe nyoe geutanyoe tabantah. Dan geutanyoe sampai ngon saát nyoe mantong talakée jatah nyang ka geujok lé Allah Taala hana pernah puas. Pakon? Siapa yang salah? Nafsu lebih kuat, iman lebih lemah, pemahaman yang dapat menentukan kepentingan geutanyoe dalam dunia. Neupeugah dalam Al-Quran, "Summa kalla saufa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahim." Trok lam kubu nyang deuh taeu phon nan debu, apui nggu. Peue han tamong? Kok nyan biar rok hong patéh. Oh, cilop lé. Ha, meunyo hana patéh, tacilop lé. Taci tamong pakiban. "Latarawunnal jahim." Sungguh kamu akan melihat dengan mata kepalamu. Apa yang kau lihat? Jahim. Peue makna jahim? Neutafsir dalam kitab-kitab lé para ulama, arti latarawunnal jahim. Hari pertama, saat pertama masuk dalam alam barzah, maka perasaanmu kamu berada di atas bara api. Maq'adah. Kalau seandainya engkau itu ahli sa'adah, maka akan tergantikan dengan keadaan yang normal. Karena itu yang bak tabaca pun na tiap seumayang-seumayang manyét, kana doa dikrek. "Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran." Ya Allah, jadikan kuburan si mayit nyoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan kuburan mayit nyoe saboh lampôh daripada lampôh nuraka. Memang inan na dumpeue, na, karena kematian adalah awal kehidupan yang sebenarnya. Maté, nyan baru taudeb. Nyoe uroe nyoe teungoh tawét-wét. Nyang geuyue mita bak geutanyoe sumber kehidupan keudeh. Meunyoe udeb inoe lam donya nyoe, adak hebat-hebat that, lagée nyoe cit. Apapun yang kita miliki, nyan sebagai titipan. Makanya tanyoe watée lahé teuphon, 420 uroe dalam kandongan geujak malaikat muwakalah, malaikat nyang geuwakilkan lé Allah, geujak teumanyong peuet boh masalah, padum umu, padum boh peurumoh, putra buet, pajan maté. Walaupun nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, ngat na catatan. Makanya jangan sepernah geutanyoe tasesali. Jatah tanyoe nyang na lam donya nyoe bék tasesali. Ka lheueh meutuléh di bak Azali, ma hana hak protes. Na hak protes. Kiban cara taprotes? Tameudoa bak Allah Taala. Artinya taadu nasib. Tameungadu jatah tanyoe bak Allah. Meunyoe ék geuubah teuma lé Allah, insya Allah, Allah punya kuasa. Buktinya, Allah Taala na neutawarkan na neutawarkan keupada Rasulullah, meunyoe Nabi hana siap untuk woe ilée keuneuk meuduek-duek ngon keuluwarga, geuyue peutempo keumatian Rasulullah. Tapi Nabi neujaweueb, "Jatah lôn ka abéh, meunyoe lôn tinggai lam donya nyoe, lôn hana tugaih sapeue, saya malu dengan Allah. Bah lôn woe mantong." Meunyoe tanyoe han tatem ingat-ingat ka tanyoe teukeujot teuntreuk. Sedangkan maté tanyoe, tanyoe na jatah droe teuh. Nyang neupeurintah lé Allah, bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara teuma? "Ittaqullah haqqa tuqatih." Kan nyan uram ayat jih. Takutilah kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Artinya bagaimana? Hadirkan dalam setiap perjalanan tanyoe dalam dunia, daripada semua sikap nyang na bak geutanyoe seulama na dalam dunia, hadirkan, yakini dengan seyakin-yakinnya, Allah selalu melihat gerak-gerik geutanyoe. Insya Allah seulamat teuh. Kiban cara ngon seulamat? Bék meungon ngon Iblih. Karena geutanyoe nyoe kon keuluwarga daripada syaitan. Geutanyoe nyoe cucoe Nabi Adam. Jatah tanyoe dalam syeuruga. Lam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Peureunah geujak u donya dan nyoe ka geuwoe u syeuruga. Itanyoe uroe nyoe mantong tinggai dalam dunia. Kalau kita ingin mengikuti jejak nek teuh untuk woe dalam syeuruga, ikutilah cara lagée cara Nabi Allah Adam. Kiban cara Nabi Allah Adam, na tadeungoe tanyoe doa teulheueh seumayang. Dan geuyue kheun-kheun doa nyan ngat sadar. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan ayat Quran. Watée Nabi Adam neutanyong bak Allah, "Kiban cara, ya Allah, lôn han lôn duek lé lam donya nyoe?" Geuyue baca lé malaikat Jibril, geutreun Jibril neujak peugah, "Adam, katakan, peurintah Allah, 'Rabbana zalamna anfusana.' Ya Allah, lôn ka zalim. Putra zalim, aku punya salah, ya Allah." Artinya, akui dengan hati cut. Tanyoe na salah dengan siapa-siapa, salah ngon keluarga, hana tabi pandangan agama, ataupun lé geutanyoe aneuk-aneuk tanyoe hana muphom agama. "Rabbana zalamna," ya Allah, lôn salah, lôn dosa, lôn zalimi diri lôn sendiri, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," teukeudi hana neupeumeu'ah lôn, ya Allah. "Wa tarhamna," hana neubi rahmat keu lôn. Kiban makna hana geubi rahmat lé Allah? Hana geupeuroh tanyoe lé Allah Taala dalam keulompok ureuëng nyang mengakui kesalahan, memperbaiki apa yang pernah kita lakukan, dan itu kejanggalan-kejanggalan dalam syariat Allah. Ngon cara geupeuhadir tanyoe lé Allah Taala dalam ilmu agama, "Lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, lôn asoe nuraka droeneuh. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Nyang keu nyan cara. Meunyoe salah, mandum na salah. Makanya Nabi neukheun beu, "Ya ayuhan nas, wahai manusia yang beriman, tubu ilallah qabla an tamutu." Bertobatlah kepada Allah sebelum ajalmu tiba. Bék tapeusingoh, Teungku. Karena kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Ya bunayya, la ta'khiru taubata li'anna mauta ya'ti baghtatan." Wahai anakku, jangan engkau memperlambatkan masa taubatmu. Kenapa? Karena ilôn ka na jatah udeb mantong, ayah lôn ka mantong muda. Bék, aneuk meutuwah, bék kapeugah nyan. "Li'anna mauta ya'ti baghtatan," karena kematian datang secara tiba-tiba. Hana teujalok Teungku teuh meuninggai. Nyang bak taduek-duek malam nyoe sehat, teungoh beungoh ka na di antara geutanyoe ka ikheun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiban cara tapeugah lôn lusa kutobat? Nyoe buleuen ukeue nyoe, insya Allah lôn piôh bak buet nyoe. Malek mawöt hana geupreh buleuen ukeue. Makanya meunoe, nyoe lam kawan tanyoe nyoe, tanyoe nyoe na keuluwarga, na ureueng inong, na ureueng agam. Mandum tanyoe na salah, apalagi dalam keuluwarga tanyoe le salah. Ha, salah bacut-bacut sapo. Mang kiban cara talakée meu'ah, lakée meu'ah lé bak keuluwarga droe. Kiban cara? Idroeneuh, Kak, watée neuna éh, eunteuk neulakée meu'ah bak ureueng nyoe. Com jaroe-jaroe, com tô-tô, hai abang. Oh, bék abang, pane abang. Hah? Hai ayah. Neupeumeu'ah lôn, lahé batén, donya akhirat. Kadang-kadang malam nyoe lôn woe bak Allah, bék mutang lôn ngon Allah Taala uroe kiamat. Bék neupeudosa lôn. Nyan tugaih tanyoe ma, tugaih tanyoe ureueng inong lakée meu'ah bak lakoe. Tugaih lakoe lakée meu'ah bak peurumoh. Man peue salah peurumoh, lakoe ngon peurumoh, kiban hana salah teuh. Peurumoh tanyoe jatah seumayang luho poh 1 geuseumayang teungoh 3. Pakon hana tapeuingat, meunyoe kupeuingat karu. Berarti nyan han sép pandangan. Na salah bacut-bacut sapo. Cuma nyang gurah meunoe. Nyan meunyoe bit talakée meu'ah gak kan? Nyan geutelepon mantong ambulan. Maksudnya malam nyoe tacok sikap neupatéh maksudnya kan? Nyoe lagée geupeugah lé Abiya bunoe bang kan? Nyoe kadang-kadang ilôn meuninggai keu malam nyoe bék desya lôn ngon Allah. Neupeumeu'ah lôn lahé dan baten. Nyan geubeudôh lakoe, geucok HP, ka geutelepon ureueng. Geutelepon ayah droe, geutelepon aduen. Hai keunoe neuwoe that u rumoh. Putra na, nyoe si mak aneuk miet nyoe ka iwasiet-wasiet that. Jadi, 'oh watée tajujur ngon lagée huköm Allah, geukira salah. Bahkan meunyoe salah-salah bak talakée meu'ah, meunyoe awai meuseu meugreb-meugreb ka talakée meu'ah. Nyan meunyoe tong rumoh sakét ka peuriksa darah. Han that rumoh sakét geurajah. Nyan rata ureueng ka tanyong ureueng sampoe rumoh, "Hai putra lé mak aneuk miet droe keuh nyoe ka ilakée-lakée meu'ah, pat na meurampok deh, ho na ijak meunoe." 'Oh watée beutôi, ikira salah. Watée nyang salah, pembenaran dalam kesalahan, maka itu kesalahan yang sangat fatal. I Nabi neukheun, "Bék peusingoh-singoh taubat. Taubat bubagaih, tubu ilallah, mandum tanyoe na salah, karena maté nyan bisa datang secara tiba-tiba. Wa badiru bi a'mali shalihah qabla an tastaghilu." Tunaikan amal kebaikan, kerjakan amal kebaikan, segerakan memperbanyak amal. Pakon meunan ya Rasulullah? Qabla an tastaghilu, karena besok belum tentu kesibukanmu sama dengan hari ini. Maken siuroe tanyoe maken sibuk. Kon sibuk teungoh gob, droe teumeutamah sibuk. Maken tuha tanyoe nyang ka iseurang lé peunyakét. Leubeh-leubeh tanyoe nyang ka umu peuet-peuet ploh thon watée. Nyan adak hana seuring that lé bak jalan itam hana tapeupuih. Seuring rumoh hana peuet that-that karat. Pakon hana soe peutupat teunteuk. Imam Ghazali neupeugah, kiban neukheun lé Imam Ghazali, "Man tajawaza arba'ina sana," manusia yang usianya telah melebihi 40 tahun, "walam yablugh hasanati ala saiat," sedangkan kebaikan daripada orang itu tak melebihi di atas kejahatan. Idéh umu ka 40, nyoe rata-rata nyoe 40 watée ka umu teuh. Sidroe dua takheun nyang na, hi gadih. Mantong muda, lhée-lhée lapan, lhée dua, lhée lhée. Tapi rata-rata nyoe ka bagian angka 40 watée. Neupeugah lé Imam Ghazali, meunyoe umu tanyoe ka 40 watée hana reubah 50. Trok 40, ilingkeue bak 40, watée tatimang-timang, soe le keubaikan ngon keujahatan. Nyan tatimang keudroe teuh. Teugohlom itimang lé gob. Man kiban cara tacok persentase jih, tapeugah cuntoh ubit. Nafah tanyoe siuroe simalam, oksigen pemberian percuma dari Allah. Siuroe simalam, nafah tanyoe iteubiet tamong dalam 24 jeuem 124 ribée keue. Jai that keue, hana patéh neubileueng. Man pajan taéh, bék éh mandum, bileueng ladôm, éh ladôm. Até tarék phon beumeusigoe, satu, dua, tiga, éh sidroe. Ngak bék silap, ya mita boh musabah tiep-tiep. Sigoe tarék, sigoe bileueng. Normal geutanyoe, artinya mantong sehat normal, pasti umu tanyoe, nafah tanyoe sadub geujok lé Allah. 124 ribée goe. Malaikat geucatat mandum. Sabab tanyoe teukeuneuek meuninggai nyan malaikat trok mandum. Malaikat teuh, malaikat nyang jaga ié geujak peugah, "Hai hamba Allah Taala, ié droe keuh ka abéh. Abéh jatah ka lheueh lôn mita ban saboh nyan hana meurumpok." Nyang ka jeuet kana tangieng ureuëng teukeuneuek meuninggai. Tapeujieb ié ngon sendok, ro u luwa geuh. Nyan até ka keuneuk meuninggai jujur keudroe. Inoe han seb-seb. Meunyoe inoe, laén na lom, pulom teungoh brat grah teuh. Lam ceregen, abah ceregen taculok lé abah. Watée ka keuneuk meuninggai, meunyoe kon jatah droe han tacok. Nyan ban geupeugah lé ureuëng keuneuk meuninggai, hawa keukuah pliek, han tareumpok tagun, saboh beulangong tatagun, teuh geupajoh, geucom mantong, ka troe geuh. Nyan teuh ka keuneuk meuninggai. Dudoe trok malaikat peugah nafah, nafah droen ka abéh. Jatah tanyoe siuroe simalam 24 ribée goe. Nafah siuroe simalam. Barô sesuai, harus ada istighfar ataupun zikir, ada kala salawat, ada kala kebaikan apapun, baru sesuai beuna rateb tanyoe 124 ribée, peuet ribée agam. Man pajan takheun ma, pajan taseumayang, pajan takeureuja, pajan tamita nafkah untuk keluarga. Geutuka lé Allah. Kiban cara geutuka? Jadikan apa yang kamu kerjakan itu niat untuk nilai ibadah. Watée geukheun ibadat hana meucéh ngon seumayang sabe-sabe, hana meucéh ngon meuratéb sabe-sabe. Mita ata haleue itu jihad fi sabilillah. Mita ata haleue nggu, puwoe ata haleue keu keuluwarga, jihad fi sabilillah. Ureuëng maté bak geumita ata haleue, bit-bit han geucok meunyoe kon ata haleue. Bak geupeuseulamat nyang haleue, meuninggai, meureumpok pahala syahid geujok lé Allah. Kareuna nyan kon peukeurjaan mudah. Bak talawan iblih, talawan nafsu, meuninggai keunoe. Nilai bayarnya singoh syurga. Bayar. Man kiban cara tanyoe, ubé mampu nyang bék susah. Nyang bék kam até tapeugah lagée meunoe beuban. Oh, meunyoe meunan Nabi, nyoe ka payah tajak u dayah mandum, hana geuyueng. Nyoe neujak u dayah mandum pih han lôt. Nyoe reuta-reuta umu tanyoe tajak u dayah soe tueng deulom. Entah tajak daftar kah, hai jeuet terima. Pulo lawét-lawét nyoe, tamah-tamah susah dah. Meunyo kana ha teupat beuh. Uroe nyoe lé geutanyoe tadong bak peurintah Allah. Peue peurintah Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Wahai orang yang beriman, jangan kamu gagal mengingatku disebabkan pengaruh anak, keluarga, dan hartamu. Bék tuwoe tanyoe keu Allah. Meunyoe tuwoe keu Allah bagi, na janji dalam ayat nyang laén. Peue dalam ayat laén Allah Taala neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Ureuëng nyang plueng bak huköm Allah hana detik nyang hana susah. Nyan takui ngon hana takui bak até imban. Tapi nyang ka teuntée nyoe saban teumandum. Teuntée nyang kiban keuadaan lagée nyoe hana can. Kiban hana kudong peugah weh. Kiban dong corona, mandum daleh keu jih. Pat nyang taduek hana aman nyoe. Nan tukon hana aman. Hana aman karena han tatem peuaman tugaih nyang geujok lé Allah. Orang yang lari daripada amanah Allah, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Hidupmu akan selalu bermasalah. Meunyoe taneuk mulai phon, pat tamulai bak seumayang. Nyoe taneuk peupah, patron udeb seumayang. Jaga salatmu, maka akan terjaga kehidupanmu. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jangan pernah kamu menganggap salat itu enteng. Kenapa? Patron kebahagiaan dunia dan akhirat adalah sembahyang ureuëng nyang tapeupah. Karena dengan sembahyanglah dapat terhadang dirimu. Benteng tanyoe bék ipeungeut lé Iblih, sembahyang. Maka ajari anakmu untuk salat. Beubeutôi. Kiban beubeutôi, beuseb syarat, beuseb rukon. Bék taseumayang neuh. Tapi euntak ngon uroe nyoe, tanyoe geusot. Taseumayang hana tinggai-tinggai. Buet geutanyoe hana meuubah-ubah. Padahai ngon taseumayang meutamah toe tanyoe ngon Allah. Óh watée lheueh taseumayang meutamah susah. Nyan perlu dipertanyakan. Pakon seumayang tanyoe han ék diubah tanyoe? Nyang ka sama lagée ureuëng jiubah hana puléh kah? Mungkin hana tapatéh bantang. Ataupun han seb dosis tajieb. Dah hana peurah tajak teuh bak dokto, tatanyong, tapeuriksa ulang, tacek ulang, tajak cok darah tilée lom. Kadang na nyang ka masalah. Makanya sebelum terlambat, nyoe duek geutanyoe inoe siat. Walaupun 20, 30 minét, siteungoh jeuem. Sabab treb-treb that pih hana mungken. Ka hana mungken peulaén, le that buet. Kiban le that buet, mandum na buet. Tabeuet hana payah treb-treb. Teutapi nyang tabeuet nyan beujeuet keu buet walaupun siat. Meunyoe teukeudi ureuëng droen ka neupakat peugét peungajian bulanan, soe nyang trok gurée, neubi judul. Neupeugah kamoe, nyoe kamoe teungku, neupeubuet kamoe siat. Kiban cara ngat tingan teukeumeuti. Tiep peurtemuan nyan jeuet neupeugah. Sabab nyang tingan teukeudeb bak tadang-dang meuninggai. Tanyoe udeb sabe-sabe meuseu tapike kan, nyoe masalah. Sabab ureuëng nyang hana ingat keu meuninggai nyan han gét akai. Taseumayang na, teutapi ngon donya tanyoe hana pat talah droe. Nyan seumayang tanyoe masalah. Taseumayang han khusyuk, pakon han khusyuk, le that peue taeu. Tanyoe gadôh tamai dari mata turun ke hati. Nyan bak bibi teuh sabe-sabe. Nyan han khusyuk taseumayang. Peue nyang tangieng galak teuh. Nyan hana cara. Kiban cit cara? Dari hati dilihat oleh mata, nyan baru seulamat. Meunyoe dari mata turun ke hati, trok lam seumayang, iba ba. Saban teumandum. Di tangieng jih galak, tangieng jih galak, peue nyang tangieng tanyoe galak. Nyan di seumayang, usalli nyang ka jih deuh. Peugah trang khusyuk. Kiban cara lé ngon khusyuk? Tôb mata daripada kepentingan duniawi. Kon bék mita donya, bék meuikat. Maksud bék meuikat kan, tamita lé geutanyoe keu modal akhirat. Nyan keuh nyan nyang teumasok dalam neupeugah lé Rasulullah, sebelum kamu disibukkan oleh kegiatan-kegiatan yang lain. Nyang tah kegiatan, kegiatan nyang geucampakkan lé Allah Taala dalam keubinasaan. Meunyoe Allah hana galak keu geutanyoe, han geupuroh tanyoe dalam kawan ureuëng peuna watée bak ata nyang peunteng. Isytighaluhu bima la ya'nih, kamu itu akan disibukkan dengan pekerjaan yang tak berfaedah. Sedangkan kontrak tanyoe Teungku meunyoe haba bunoe, tanyoe na jatah. Tateken kontrak umu ngon Allah Taala padub thon, 60 thon, han leubeh. Óh lheueh nyan lé geutanyoe na jatah dalam dunia nyoe, na masa tender, na masa pekerjaan, na masa finishing, dan na masa lé geutanyoe PHU. Malek mawöt nyan nyang tukang PHU. KPK tho, Mungkar Nangkir ideh geupreh. Nyang geurang rieb ideh hana teupat dong. Nyan hana pengacara-pengacara. Pengacara nyan keuh amal kebaikan ataupun keluarga, adakala aneuk nyang saleh. Adakala pembela geutanyoe na amal kebaikan, na pernah tameuseudeukah, na ureuëng lewat bak jalan, ataupun na trok ureuëng bak geutanyoe, neubi seudeukah bacut. Aneuk lôn ka deuk i rumoh, tacok péng 10 ribée, tabi. Nyan keuh nyan pembela. Rayeuk taandalkan amal, beuikhlas tameudoa bak Allah, maka rayeuk pembelaan. Insya Allah Taala pasti akan terbela. Maka oleh karena nyan, jameun baroe jih na keujadian geubi peringatan keupada geutanyoe, teuh geutanyoe, geutanyoe nyang menjalani dalam dunia nyoe, watée beutôi-beutôi geutanyoe beurada dalam masa-masa genting, taneuk woe u alam barzakh, nyan na pertanyaan, na perkataan-perkataan untuk peringatan keupada geutanyoe, nyang ata nyan geuyue ingat-ingat, beuna sabe taingat ata nyan supaya ngat leubeh seulamat udeb tanyoe dalam dunia nyoe udeb nyang siat. Nyan keuh jeuet ureuëng até keuneuk meuninggai tapeugah haba hana geutheng. Nyang peurtama teungoh tapi sakét nyawa. Nyang keudua teungoh geudeungoe su, nyang deuh deungoe su nyan tok droe geuh. Hana deungoe lé ureuëng laén. Na suara hatif. Kana takalon tanyoe ureuëng keuneuk meuninggai, geugusok-gusok talak. Hai lôn seuring lôn ngieng, kadang-kadang meunyoe teukeudi na watée peugah lé ureuëng, sabab geuyue baca, "Iqra'u surata Yasin ala mautakum." Ala mautikum. Bacalah surat Yasin di hadapan keluargamu yang mau sakratul maut. Ureuëng keuneuk meuninggai, i sampéng ureuëng sampéng, i sampéng tangieng ureuëng teungoh nada, geuyue beuet Yasin. Hana geubi rayeuk-rayeuk that, bacut-bacut tabeuet. Tabeuet bacut-bacut, deuh geudeungoe, hana geudeungoe, geuyue beuet. Ha, bék tameusurée raya that, sabai gobnyan, teungoh jih. Teungoh geupeusiblah-peusiblah droe geuh. Watée nyang beunar-beunar geunting, nyan ubena sakét-sakét mandum. Hana pat peugah, sakét that. Tarék nyawöng nyang sakét, sabab mandum urat na nyawöng geukeubah. Nyawöng beujalan dalam badan, hana teupat pat idup. Ateueh nama na nadi, nyan inan raya-raya, sabab nyawöng nyan meu'en lam darah, pat nyang na darah na jih. Watée geupeusapat sakét. Watée tapeutaleukin-peutalikin, ureuëng geugusok lé ulée, geukalon keudeh bak sagoe jih, geukalon keudeh bak sagoe jih. Sang-sang geungieng geutanyoe. Padahai kon, nyan geunteng geupeusiblah naseb droe. Putaran amal kebaikan geuhnyan, pekerjaan yang pernah tanyoe lakukan, deuh. Maka bak watée nyan, óh watée lé geutanyoe ka mulai toe-toe, ha, toe-toe ngon keuneuk meuninggai, na ureuëng teumanyong bak geutanyoe. Tho teumanyong? Ureuëng hana teusoe, artinya kita mengenal suara itu, kita mendengar suara itu, tapi kita tak tahu dari mana arahnya. "Ya ibna Adam, aina quwwataka?" Hai manusia, hai aneuëk Adam, pat keukuatan kah barokon nyang raya that? Nyan ngon su-su nyan mantong teungku ka seb. Bék ilée tapeugah nyan su hana tatupat tanyoe sadar, meulang lumpoe tanyoe tadeungoe ihôi burông, ihôi lé burông, susah teuh. Lam teungeut hana ureuëng hôi, hana tatupat meuduek pih. Payah tabeudôh tajak geue saklar buhu lampu beupeungeuh. Paki keu trok lam kubu, mandum ureuëng geumoe teungku meunyoe trok lam kubu nyan. Pajan barô geukhém, óh watée ka meugantoe teumpat. Meunyoe ureuëng ceulaka, maka rasa panas itu akan dia rasakan sampai dengan hari kiamat. Cukup seungsara. Óh lheueh nyan, jameun meureuji. Watée Saidina Ali neunaseuhat para sahabat-sahabat laén gobnyan ka jeuet keu khalifah, biasa Saidina Ali geunaseuhat ureuëng ka lagée teumpat duek tanyoe. Nyoe meunyoe lagée teumpat duek tanyoe kan, tapeugah laju, ya ilop, ilop, ya han, han. Nyoe ramé di tanyoe. Nyoe meunyoe takiri ulang sigoe sapo, na habéh tinggai, han, pakon. Le that peue laén. Teuilop lé beu, gadôh lé, gadôh-gadôh teuh. Masa Saidina Ali, nang ka jeuet meunyoe teukeudi taneuk peugét kan, bék meunoe cara. Nyoe teukeudi ukeue, bang, nyoe teupeugét ukeue, lampu peuleut. Tapi bék hi awak nyoe ti. Nyang lampu bak sagoe nyan mantong tapeuhu. Beumeuhi seupôt. Lebih penting tafakur pada hari ini. Tabeuet, tabeuet. Tabeuet siat, óh lheueh nyan tabaca istighfar, dengan perasaan baca istighfar dengan hati, lampu beuseupôt. Bayangkan geutanyoe ka trok teukeudeh. Soe nyang klik tangieng treuk, soe nyang kreueh até meuri, nyang hana kreueh pih meuri. Na ureuëng kan teupeugah tafakur, geuklik gara-gara geungieng ngon gabeh klik duek. Nyang hana geuteu'oh klik, nyang pat batat. Geutanyong, pakon ka klik ilée kah? Idroe hana kuteu'oh klik, kiban cara meuli. Nyan berarti kan ka tho ie mata. Karena até ka kreueh, karena até ka jiôh that ijak-jak, sehingga lé geutanyoe, ata nyang peureulée taingat, hai tem teuingat. Nyang geukheun deungon meunyoe bahasa Arab jih geukheun tawajuh. Peue tawajuh? Pujok droe lam detik nyan bak Allah. Bayangkan kalau kematian itu datang sedangkan dosa geutanyoe cukup jai. Tho keuneuk tueng ti deh. Na ureuëng bantu deungoe. Han, hana pat andalkan sapeue deh. Nyang na pat taandal nyan keuh wakaf-wakaf tanyoe nyang pernah tawakaf, harta tanyoe nyang pernah tahibah, aneuëk tanyoe nyang item ibadah, beutôi di ibadat, nyan nyang na manfaat. Nyang leubeh bak nyan, sapeue that. Makanya watée trok tanyoe lam kubu, pertanyaan nyang teukeujot nan deubeue. Ya ibna Adam, anta tajma'ul mal, wa anta tajma'ud dunya, liman tajma'u kulluh. Kamu di dunia menghimpun semuanya. Ka mita péng uroe malam, ka peusapat donya mandum beuna bak droe keuh. Sebenarnya kamu menghimpun itu untuk siapa? Baru tajaweueb, hom. Hai pane teuma sabab hana sajan nyoe? Meunyoe tatuoh mé keudroe teuh, alhamdulillah, ka keuneuk. Meunyoe teukeudi hana, ka keuh hana. Saidina Ali watée geunaseuhat ureuëng lam poh jeurai bah. Cok, ju nyang ureuëng ka batat-batat ti, nyang meudua lhée droe, nyang jak meungadu-meungadu bak Saidina Ali, man na ureuëng batat watée nyan. Na si ureuëng batat meunurot dubnan, ka geukira batat, nyan lam poh jeurai bah. Geumé bak lampôh jeurat, intang teuh mak gobnyan geutanom, intang teuh ayah gobnyan geutanom. Nyang keu keunan geubah. Padum droe na ureuëng? Limong droe, limong droe geubah. Duek teuinan, duek toe ngon jeurat. Saidina Ali nyang peugah haba, ureuëng lam kubu geutem peugah haba. Man jeuet peugah haba ngon ureuëng lam kubu, tanyoe han jeuet teuh. Tanyoe hana tadong. Nyan meunyoe ngat peureulèe tu'oh kan, payah tatanyong bak peurumoh teuh bak ureueng inong. Ureueng inong geutanyoe peugah haba ngon aneuk miet lam kandungan. Ka nyoe po? Nyo kah? Ha, ureueng nyang pernah-pernah meungandong ataupun droe nyang teungoh neumeungandong, droeneuh neutu'oh peugah haba ngon bayi dalam kandungan. Abu ih, teuntang lusa na muphom. Pakon? Hana geuba sabagian sajan geuh. Hana maklum. Lé ureueng inong aneuk sakét hana sehat dalam kandungan, geurasa deungon peurasaan. Sehingga roh geujak bak dokto, geujak cek kehamilan gobnyan pakriban ka. Ipeunyum lé badan, aneuk sakét, ma sakét. Meunyoe taneuk tu'oh kiban cara udeb lam kubu, nyan beutatu'oh kiban cara udeb dalam kandungan. Meunyoe taneuk tanyong kiban cara tapajoh makanan peureulèe makanan lam kubu, maka ci tanyong bak aneuk miet nyang mantong dalam kandungan peue teuma ipajoh. Peue teuma ipajoh lé aneuk miet lam kandungan? Darah haid. Darah mak teuh. Nyan geupeutamong lé Allah Taala, ho rot geupeutamong? Meulalui tali pusar. Nyan rot na ilôb-lôb teubiet darah. Nyan ngon nyan tanyoe udeb. Nyang tapajoh peue teuma? Darah. Darah nyan dari pat jeuet? Dari makan, dari makanan dan minum. Peue nyang geupajoh lé mak, nyan nyang irasa lé aneuk miet. Trok lam kubu, kon lé darah nyang peureulèe geutanyoe pahala. Ata nyang tameuseudeukah inoe, takirém keu ureueng nyang ka meuninggai, nyang trok adalah pahala. Pakon meunan? Nyan meunyoe meunan tatanyong, karena beda teumpat tinggal. Ureueng lam kandungan geupajoh darah, ureueng dalam kuburan geupajoh pahala, artinya amal keubaikan geuh, tanyoe inoe darat barô pajoh makanan lagèe makanan nyang na nyoe. Kheun Saidina Ali, "Assalamualaika ya ahlal kubur, assalamualaikum ya ahlal kubur. Inni Ali ibni Thalib, lôn nyoe Ali ibnu Thalib, lôn jak bak droen lôn mè keuluwarga nyoe pat." Kheun Saidina Ali. Ha, nan peugah pat dalam kitab, teuma nyoe tapeugah teujeumah mantong, bèk treb that. Kheun Saidina Ali, "Assalamualaikum." Geujaweueb lé ureueng lam kubu, ureueng i luwa dih deungoe. Nyan inan karamah keumuliaan nyang geujok lé Allah Taala keu Saidina Ali. Tapi meunyoe geutanyoe nyoe hana tateu'oh kiban cara, nyan han tapeucaya. Kana tanyoe, hai na tadeungoe haba ureueng tuha, na keuluwarga tanyoe ka meuninggai. Talumpoe lé geutanyoe, mak tanyoe sang-sang geuwoe u rumoh. Geudong ideh bak pintoe rot, bajèe geutan, preuk teukeujot. Deuh tangieng keuluwarga nyang ka meuninggai, ataupun gobnyan hana pakaian, teukalon nyoe gobnyan, sang-sang leumoh geukeudeh. Singoh beungoh teukeujot roh tapeugah bak ureueng tuha, "Lôn lumpoe mak lôn beuklam meunoe, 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 meunoe." Nyan meunyoe ureueng jameun geupeugah, "Eunteuk seupôt, kajak ngieng aneuk yatim meudua lhèe droe, ka khanuri biôh." Kadang-kadang minggu keue deuh lom. Ka meuhi sehat. Laén cara geumeulakèe. Ha. Geukheun lé Saidina Ali, "Lôn, lôn jak keunoe bak droen, lôn mè keuluwarga nyoe pat. Aina akhbarukum? Bagaimana kabarmu di alam sana? A nakhbiruna bima asalatina, au nakhbirukum bima asalatikum?" Nyoe mak uroe nyoe neuci jaweueb, peue lôn, peue kamoe peugah beurita kamoe bak droeneuh, ataupun droeneuh peugah beurita droen bak kamoe? Seuteulah droeneuh ka neuwoe keunan kiban keuadaan inan, dai kamoe ngon peugah lé hana lé droeneuh inoe lam donya, kiban keuadaan kamoe uroe nyoe. Geukheun lé ureueng lam kubu, "Meunoe mantong, neupeugah ata droeneuh ilèe, neupeugah ata ureueng droeneuh inan. Lé hana lé kamoe kiban keuadaan di donya." Masalah peue geutanyong lé Saidina Ali? Geukheun teuk lé ureueng nyang ka meuninggai, "Aina azwajina?" Meunyoe ureueng agam geukheun, "Peurumoh lôn ho?" Geuseuôt lé Saidina Ali, "Peurumoh droeneuh." "Inna azwajakum tazawwajat." Istrimu telah dikawinkan oleh orang lain. Mah na geuteupeue lé ureueng lam kubu peurumoh geukawen goe laén, geuteupeue, cuman geutanyong kareuna na ureueng tanyong. Hana ureueng teungku seutia-seutia that. Jareueng. Jareueng ureueng lheueh meuninggai lakoe, meunyoe muda geuh, geujak duek janda sampai tuha jareueng. Gohlom nyoe masa lagèe nyoe, gohlom janda, ka geuminta lakoe saboh treuk. Jameun lagèe nyoe. Jameun modern. Na lakoe lam lumpoe nyang saboh. Meunan silé ureueng agam, na peurumoh bayangan meulhèe boh. Ya hana tatupat lé geutanyoe, nyan hana payah na peulami. Ideh langèt meukawen. Dudoe geutanyong, "Aina auladuna?" Aneuk kamoe ho? Geujaweueb lé Saidina Ali, "Inna auladakum fi zumratil yatama." Aneuk droen ka bak panti asuhan. Man ubé nan raya rumoh kukeubah aneuk lôn pakon sampai panti asuhan. Nyan keuluwarga droen, ya, jaweueb, lôn hanjeuet lôn jaweueb, ilôn lôn peugah lagée na geuh. Aneuk droeneuh nyang neukeubah ka bak panti asuhan, ka ya intat bak panti asuhan. Hana soe bela lé. Aina amwaluna, ma hareuta lôn ho? Nyang lôn mita uroe-uroe malam, rab-rab maté bak kumita, ho ka hareuta nyan? Inna amwalakum qad qusimat, hartamu telah dibagi-bagi oleh keluargamu. Oh, lagée nyan, nya. Aina buyutuna? Rumoh lôn ho? Nyang euntak ngon uroe nyoe lôn mantong utang gohlom teubayar? Geujaweueb, "Inna buyutakum qad kana li a'daikum." Rumahmu telah ditinggali oleh para musuh-musuhmu. Nyang teuh musoh, wali teuh, keuluwarga teuh. Nyang barokon han tabi, watée ka maté, icok. Nyang sabab ka meunan hak. Lam donya nyoe meunan cara jih. Na aturan. Teuma sigohlom ata nyan, kon hanjeuet icok lé wali, jeuet, bék icok mandum. Cara ngon bék icok mandum, tacok keudroe teuh ladôm. Kiban cara tacok keudroe teuh ladôm? Hai meunyoe dubnoe ramé tanyoe uroe nyoe. Nyoe dubnoe keukuatan nyang na bak geutanyoe. Ilôn ka uroe nyan ka lôn peugah bak abang, "Bang, neumita tanoh meusaboh hektar, barangkapat jeuet. Roh na keukuatan geubri lé Allah. Nyoe ramé-ramé roh na meusapat." Lôn peugah sigoe treuk. Uroe nyan lôn peugah, hana lôn peugah trang, nyoe teungoh ramé-ramé, teuma nyoe pakat. Mita tanoh meusaboh hektar. Barangkapat jeuet, artinya terjangkau dengan geutanyoe ramé-ramé. Keupeue tanoh nyan? Kana tanyoe hana payah talagak-lagak that. Mato watée woe tamita tanoh nyang terjangkau, artinya nyang ramé masyarakat, bék lam kota that, bak binéh. Tatambak nyang sira iwoe mato, mé tanoh keunan saboh. Teureukah baju-baju teupo. Watée ka meuhi sari, tiep sari. Pat takeurija, nyan material nyang beukah takeurija nyang jeuet tapeugah bilék, peugah bilék. Hana payah beutôi-beutôi that sari ilée. He, bék meusigak-meusigak that. Artinya beunormal dan layak. Lé nyan peue tapeugah lom. Cok yatim piatu keubah inan. Man soe tangani dayah nyan bian teuh? Na gurée bah. Teungku tamita. Aneuk nyan tatampung. Tujuan tatampung aneuk nyan peue? Keu amal bersama. Meunyoe pakat, neupeurôh lôn sidroe. Kadang ilôn na péng lôn meusaboh meuto. Meusaboh meuto tanoh. Nyang jeuet tameuseudeukah, tameuseudeukah. Man bunoe ka gotong royong ka biya, kadang na watée payah tabloe. Tabloe watée nyan. Taci peugét ngon ramé-ramé geutanyoe. Peue teuma taboh nan dayah nyan? Putra nyang galak geutanyoe. Pat, inoe Bireuen. Tapeugét saboh lagée gob peugét. Nyan aneuk nyan inan tapeusikula. Bahkan dalam kawan geutanyoe na nyang ileumé sikula, panyang-panyang tajak sikula, kita berbagi dengan anak-anak itu. Nyoe teungku peunteng uroe nyoe untuk taseulamatkan generasi. Man pajan tamulai? Hai meunyoe gohlom tamulai singoh teuh kujak kupeugah lom. Ha, payah kuduek kupeugah that-that thot. Nyoe meunyoe na idin mulai singoh ka kusurak. Kiban tapeugah peuman singoh ju. Nyoe kamoe meuneuk peugah dayah ni yatim saboh. Yatim piatu. Nyang inan beuna sikula, beuna beuet awak nyoe. Inan tinggai, tajak cok u rumoh. Pat na aneuk yatim inoe Bireuen, jak cok. Hanjeuet na aneuk miet geutanyoe nyang hana peundidikan. Nyan baru na peujuangan. Hai nyoe, geureutak ilée. Ha. Tapi yakin ku, iman geureutak malam nyoe. Ha, teuma nyoe tatimang-timang, pat na tajak ngieng lokasi bersama, lôn neuyue bantu bak lôn, lôn bantu insya Allah ubé mampu lôn. Beuseulamat aneuk nyoe, seudeh that. Aneuk-aneuk ureuëng gasien nyoe nyang hana peundidikan, gasien that. Tapeugét teungku ramé-ramé. Aléh pih nyan peue buet nyan. Ilôn nyang pura-pura ka hi sibit-bit. Am nyoe ureuëng droeneuh. Malam nyoe ju hi bit-bit. Meunyoe ho lôn peugah, ka teusah ku siyoe. Tapi insya Allah Taala, bacut-bacut, kaya meunan gak. Ha, idroe na méuh 10 manyam, bèk ma 10 manyam neupakèk, simanyam jok. Ploh lôn peugah. Tabloe kaso-kaso teuh meutuwa lhèe boh. Ureueng magun tamita. Ureueng magun tamita, tameujok-jok bacut-bacut sapo. Bèk ramé ilèe, meu-50 droe ilèe. Ha, bacut-bacut, bacut-bacut, pat nyang mungken. Pat nyang mungken tapeugah, tapeugah. Masih cukup banyak orang yang sekarang ingin berbuat kebaikan, tetapi tak cukup pertemanan. Han sép ngon. Ha. Nyan saboh. Dudoe geukheun lé ureueng lé Saidina Ali. Boh ka. Ilôn ka lheueh lôn peugah, kamoe ka lheueh meupeugah keuadaan inoe lam donya, lheueh hana lé droen. Aneuk droen ka bak panti asuhan, peurumoh droen ka imeukawen lé gob, lakoe droen ka icok gob, rumoh droen ka iduek musoh-musoh droen, dan ubena hareuta droen ka iweuek lé ureueng laén. Taneuk peubungéh droe keu soe tapeubungéh? Taneuk peugöt droe keu burông hai tem jeuet. Nyoe, nyoe ka. Hai na meunoe, até tapeugah ata nyan ka. Peue nyoe peue kon? Hai nyoe ngon kon. Bèk tangieng lam kubu, tangieng i darat mantong. Meuseu nyoe kak nyoe kutanyong bak droen. Nyoe blah noe, nyoe na linto nyoe ladôm blah noe. Idroen na rumoh ka lheueh, neupeusapat péng bacut-bacut sapo, hana neubloe peue laén, neupeulheueh rumoh. Paih lheueh rumoh nyoe barô keuneuk lheueh, ataupun ka lheueh. Tameuripée-ripée ngon linto teuh. Takot droe teungoh na rumoh. Teukeudi Allah awai droeneuh woe, lakoe droeneuh mantong muda, geumeukawen laén han? Pat geubri? Nyoe rumoh nyan? Ék geugantoe sipré? Padahai droeneuh sipré nyan ureueng neukredit. Idroeneuh ka trok lam kubu, ipeuéh dara barô laén ateueh sipré droeneuh mutang. Sakét até neuh han? Ah, nyan berarti payah buet beutrép. Ah, meunyoe bit sakét ka tatu'oh. Adak beurangkaban sakét até teuh ka. Meunyoe jeuet tapeugöt droe keu burông, uroe-uroe taceukak. Nyan ban ukuran sakét até teuh. Tangieng tanyoe idéh lam kubu. Na nyang abéh sakét, nyang abéh sakét. Nyang cok lakoe tanyoe, kok göt taturi. Tapi tanyoe ka idéh. Tanyoe dalam jih tangieng keunoe luwa. Sakét-sakét that, taneuk peugah hana tateupat peugah. Man pakriban cara? Na cara ngon hana cara, barô han geumeukawen laén, nyan keuh i sampéng ranjang nyan neukueh jeurat, inan neuéh. Nyan hana soe cok rumoh nyoe. Man ék na ureueng tem. Até rumoh tanyoe ka jeuet keu lampôh jeurat, hana soe nyan cit. Cuman uroe nyoe nyang peureulèe meunoe, kon masalah han jeuet geumeukeuluwarga laén, jeuet hana peue-peue. Tapi beugeuteupeue nyang bahwa kiban cara ureueng nyan bèk geuanggab geutanyoe nyoe musoh, ataupun bèk hana geuingat lah, baik tanyoe nyang leubeh awai meuninggai, ataupun lakoe nyang leubeh awai meuninggai. Meunyo awai meuninggai geutanyoe bah, lé mak aneuk miet geutanyoe geumeukawen laén cit meunyo na jodoh geuh. I rumoh nyan tanyoe jameun tapeuleueh hai tem lheueh-lheueh. Abéh ureueng tajak mutang. Lheueh taduek hana trok sibuleuen, ka meuninggai geutanyoe. Ka rumoh barô ipat. Nyan sering, baroe ban lé keujadi, baroe sa buleuen, minggu nyang ka u likot. Na keujadian i Jeunieb, i barôh dayah. Na ureueng geubloe kayèe. Geubloe kayèe bang geupeugöt rumoh. Geubloe kayèe hai papeuen-papeuen. Ha, reuncana geuneuk peugöt rumoh jambo biôh papeuen geubloe. Na geubloe papeuen na siton. Reuncana geuneuk peugöt rumoh bacut. Trok papeuen kon rumoh meupeugöt. Meuninggai papeuen nyan meugantoe keu papeuen kurun. Boleh saja terjadi. Ramé keujadian lagèe nyan. Maka tanyoe bèk lalè that dalam dunia nyoe. Dudoe geukheun lé ureueng lam kubu. Geukheun Saidina Ali kiban mang keuadaan droeneuh inan. Geupeugah lé Saidina Ali, "Neupeugah siat bak aneuk lôn, wahai Ali, aina akfana muhtarikan. Ija gaphan nyang ibi keu lôn lé awak nyoe na 3 ôn uroe nyan. Nyoe ka 3 thon ija gaphan nyoe bak badan lôn. Neupeugah siat ija gaphan nyan ka abéh hanco. Nyoe gantoe laén siat." Kiban cara tagantoe kon tajak kueh kubu. Artinya, hadiahkan, sedekahkan berupa pakaian kepada orang yang mau menerima. Taniet pahala keu ureueng syik tanyoe. Trok lagèe ija limbot cit. Meunan cit peue-peue laén. Dudoe geupeugah, Wahai manusia yang tinggal dalam dunia, ketahui olehmu, apapun yang ada di tanganmu sekarang, apa yang kamu miliki sekarang, sebenarnya nyan ata nyan kon ata droeneuh. Hal minkum may yadzkuruna wa yatafakkaruna fi ghurbatina? Peue na di antara ureuëng droeneuh nyang teuingat na keu kamoe, nyan kheun ureuëng lam kubu idéh. Nyoe di antara ureuëng droeneuh nyang mantong udeb. Ya waladi, hai aneuëk lôn. Ya akrabi, wahai saudara lôn. Ya sahabi, wahai para sahabat lôn. Ya ahli, wahai keluarga lôn. Adakah di antara kamu ada yang mengingat kepada kami semuanya? Ya man sakanu buyutana, wahai orang-orang yang telah mendiami rumah kami. Kamoe nyoe kamoe éh dalam alam barzakh, peu kheueh droeneuh nyang neuéh dalam rumoh lôn? Walabisu siyabana, dan ureuëng droeneuh nyang ka neupakék pakaian kamoe. Waqsamu amwaluna, dan kalian telah membagi-bagikan harta kami. Hal minkum may yadzkuruna, sawa di antara ureuëng droeneuh nyang na teuingat keu kamoe, wa yatafakkaru fi ghurbatina, nyang na neuingat di ateueh peurantauan kamoe. Sesungguhnya, wahai hamba Allah, wahai syedara-syedara lôn nyang gata mantong tinggai dalam dunia, irhamuna birahmatil yarhamukumullah, neusayang keu kamoe bacut, akan geusayang droeneuh singoh lé Allah. Wala tabkhilu alaina, hai syedara meutuwah, bék kapeukriet droe keu di ateueh kamoe, qabla an tasiru mislana, hana treb lé hai syedara meutuwah, awak droe keu lagée lôn singoh, payah kaéh sampéng lôn inoe singoh. Nyan kheun ureuëng lam kubu teungku. Nyoe taingat geutanyoe maséng-maséng, ilôn lôn ingat keu ayah droe lôn. Nyoe watée lôn baca-baca kitab nyoe, sengaja lôn ba-ba kitab nyoe, hôi lôn jak lôn ba-ba meunyoe teungoh lôn duek-duek. Lôn buka, ada bak keudè kupi teungoh lôn jép kupi, lôn cok lôn buka. Sabab Quran pih hana galak lôn baca. Lôn baca-baca tanyoe keupeue? Lôn na ayah lôn ka geuwoe dalam alam barzakh. Maka lôn juga lôn ingat, ada orang yang memanggil saya setiap detik, setiap saat. Ayah lôn geukheun bak lôn, "Ya waladi, hai aneuëk meutuwah, kaingat neuk keu lôn bacut." Óh lheueh nyan neukheun lé ureuëng nyang ka meuninggai, teuma tanyoe hana tadeungoe. "Ya ibadallah, hai hamba Allah nyang mantong tinggai dalam dunia, inna fadlal ladzi fi aidikum, sesungguhnya harta yang ada padamu sekarang, kemudahan yang kamu miliki sekarang, kana fi aidina, awai ata nyan bak lôn." Hai tanyoe meuseu ayah, na tabloe Honda saboh. Barokah Honda nyan kan droe teuh. Lheueh meuninggai tanyoe soe? Lé aneuëk teuh. Lé syedara. Ataupun icok lé wali. Tanyoe takheun, "Hai ureuëng nyang ék-ék Honda nyan, nyan kan ata droe ka ata lôn nyan." Tapi han jeuet tacok lé teungku, begitu tanyoe meuninggai ata nyan milék bagi orang lah. Tapi jangan pernah kita lupakan, kita mendapatkan itu karena ada usaha orang lah, orang lain. Kita ingat. "Wa kunna la nunfiqu minhu fi sabilillah." Watée awai hai syedara meutuwah, ata nyang na bak jaroe droen tuwoe lôn, lôn infak ata nyan bak jalan Allah. Tuwoe lôn, lôn cok ata nyan lôn yak jok bak ata nyang geuyue jok lé Allah. Maka ata nyan tinggai keu ureuëng droen mandum. "Wa hisabuhu wa balahu alaina wal fitnatu li, wal manfaatu li ghairina." I kamoe meukira-kira, nyoe kamoe nyang ka meuéh lam kubu, kamoe kira jameun, ata nyan akan kekal bak jaroe kamoe. Rupanya wa balahu alaina. Kejadian yang menyakitkan kamoe nyang cok, wa manfaata li ghairina. Rupanya nyang tueng manfaat ka ureuëng lah, ureuëng laén. Bék lah meunan. Bék lalée-lalée teuthat, bék tuwoe-tuwoe teuthat. Nyoe buet nyoe nyang ka tapeubuet, bacut-bacut ala kadar, tameudoa bak Allah. Ilôn ateueh nama pribadi mendukung kegiatan pengajian nyoe, kejadian bukan kegiatan pengajian bulanan nyoe ataupun pengajian Jumatan setiap Jumat, setiap minggunya, dan sigoe-goe lé geutanyoe na tapeugét bulanan, maka ngat leubeh bermanfaat pengajian geutanyoe. Meuseu teukeudi beuet 40 minét meuseu. 5 minét ataupun 7 minét. Meunyoe teukeudi ka berjalan, bék lé tatinggalkan, beunalah tabaca Fatihah sigoe trok watée tatôb beuet. Baca Kulhu meulhée goe trok, tayue pimpin bak gurée nyang seumeubeuet. Tabaca tahlil meulimong meutujoh goe trok. Nyang peurtama keu droe teuh, keu ubat droe teuh, keu ubat até droe teuh, keu ubat uroh droe teuh, dan tahadiah ata nyan keupada syedara-syedara geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Ureuëng syiek geutanyoe cukup treb geupreh bantuan geutanyoe. Sedangkan lé geutanyoe berbeda. Imak tanyoe jameun teuh mantong udeb, geutanyoe teuh mantong manyak teuh mak ngon yah teuh, nyan malam geujak jingeuk na teuhah gaki teuh teulimbot. Geutanyoe hana pernah tajak meusaboh detik pih, tajak deuk, tajak bak kuburan gobnyan, tajak tanyong, "Mak, na sijuek na?" Mam nyang hana tajak bagi biya jiôh kadang kuburan. Han trok geutanyoe udeb lam rantau. Maka tanyakan ata nyan ngon até, kiban keuadaan ureuëng syik lôn di alam barzakh. Watée teuingat keu ureuëng syik, watée teuingat-ingat teuka, nyan beuneuteupeu gobnyan teuingat keu geutanyoe. Meunan tabiat até geupeugah lé ureuëng tuha. Ha, sabab nek-nek tanyoe nyan leubeh maklum deungon keuadaan kareuna leubeh awai geuudeb. Nyan teuingat-ingat keu ureuëng syik, teuingat keu mak, teuingat keu yah, teuingat keupada keuluwarga, berarti ureuëng nyan teungoh geuharab sesuatu bak geutanyoe. Ci peugét cara untuk takirém ngat bahagia gobnyan idéh. Ha, kareuna hai lagée nyang ka tangieng ju. Ha? Lé ureuëng syik lagée geutanyoe uroe nyoe nyang jeuet ka jeuet keu ureuëng syik. Deumi aneuëk tanyoe dumpeue tapeuna. Tapi singoh watée i aneuëk peureulée geutanyoe, nyan ramé-ramé hai peunang. Memang ata nyan sigoe sapo teujadi, beureujeih mak tanyoe nyang pike keu geutanyoe. Uroe nyoe tanyoe ka tapike keu cucoe gobnyan. Ma nyang pike keu tanyoe soe? Tanyoe payah tapike droe keudroe teuh. Ha, di aneuëk nyoe na keuhidupan droe. Ngat meuikat aneuëk nyan ngon geutanyoe. Bék taikat jih deungon harta, tapi ikatlah aneuëk geutanyoe deungon agama. Artinya, bri peumahaman keu aneuëk geutanyoe, bi peumahaman, bi peungalaman keu aneuëk geutanyoe. Tapeugah ju nyak, péng ka jeuet lôn mita. Ikah nyang kuyue lôn ka peubuet. Lôn ka jeuet lôn ngon mak keu nyang mita péng. Uroe malam bah hék lôn. Meunyoe awak kah ka neuk peuseunang lôn, nyoe beukapatéh lôn ureuëng syik. Intang teuh takeubah aneuëk nyan, supaya ngat na iéleumé peundidikan fardhu ain, insya Allah aneuëk nyan singoh han tuwoe keu geutanyoe. Nah, maka untuk malam nyoe tapadayong nyoe, nyoe jeuem ka poh 10. Biasa piôh, teungoh 10. Apa, jam 12? Hana tentu. Kon. Nyang bék meunoe, nyang bék. Ka ilôn meunoe, bak lôn hana masalah, meuteuk teukeudi nyoe biasa poh 12 mulai tapiôh. Pakon han poh 4? Idroe kuteuk hana teungeut keumalam. Ilôn hana teungeut keumalam. Meuteuk teukeudi nyoe taduek lé siat, tapajoh peue nyang na lé bacut, tapiep rukok-rukok lé meusiba. Lé nyan tasambong lom. Ilôn adak barangkaban jeuet. Pakon, siat han teungeut keumalam. Nyang na ureuëng peungon that teunang ku. Nyang biasa, nyang bina idéh dayah, nyang teukeudi hana soe peungon, ka kuteulipon ureuëng. Ha, daripada taduek sidroe teuh. Ha, teukeudi meunyo na peutanyaan ataupun kadang putra nyang neutanyong, neutanyong langsong jeuet, ataupun bak keureutah jeuet kiban nyang pakat, ata ka tameuduek-duek siat. Ha, meunyo teukeudi tapakat sambong lom, tasambong lom pih jeuet. Meunyo bék tasambong lé, bék lé pih jeuet. Ha, teuma jih nyang lagak jih beuet bék treb-treb that bagaih that malem. Ha, ya. Ya. Ya, kurang mi ya.